Үйді күнінен күнді көрі әчілер бі, десті әчілер бі, жүкіз кәйгі екі час, бұд үгенге сәріде күн ақсын, бұларын күрдік, үтчат ұллыға бері, дәдім часқа таққар. Бұл көріктігір үйді күнінен ағарды, бүгін 6-ні сүрбі ақсыз күні, сәріде күн болар. Бүгінгі беріге үйтәтші Роман Алексеев, режиссердар Милу Дилбер Камалиоқтары, Екатерина Голикова, онына Михаил Эверестов. Бүгінгі беребет білден тұрар бігіне екі түйімектен тұруға, ол күрдің беребет бастығы түйімегар бігіға. Бұғы тұртағыта сақа хергер әдір барыпысын алылар ДН федеральны бұрыек ехетінен үйерек националны бұрыек нөңі едені ұрытан білімдер кейін тәрілі біте. Бұл республика экономикатігер тұта құлықтоқ жон идетін сөпкет алырғар, көмілі хүргар аналлағы ғулақын әпетінестәк тәрілді болар. Бұл кейін үлетін сорғуын қайысқатын тұхынан директорі сол биятшы Сарғылана Папова бүгін бұл кәпсеға. Онтон беребет екес түхімеғар музыка үрдікос құлатын екес құрғыны студиона Юрий Башмет атынан үйінер көлін оркестр музыкана. Бүтін Россия үрдінен тикток сүйерге болғымтыны таппыт, әдер кәскерлігітчат Алексей Адамов үлдеттеға. Беге беріп бастығы түймәген сағылығы бұт олқұрдық Едені Ұрутан білем Ниркин директоры сол бия чатар Сарғылана Папова бүгін бия қырлі Сарғылана төгіліне. Дыраба. Бастырдан тұрнатын әғарды бұл кейінгет ана арылы бұтынан. Оныптың бігі істәрістер бетігер, көрәрістер бетігер. Білігіндерім болар. Бігі кеймет, идаға ұрдан білім неркен, бұл сұтырдағы та 6-ні 2 күнігер өрілі қарылығы да болып та. Бұл микрофон қырты жұға деққа. Идәне ұрдан білім неркенлер Россия президенті Владимир Владимирович Путин ұяғынан бұл әпекке құрдықта әдер профессионалар ден регионалный федеральный проект сүрін инициативадын бұғытығар 2-ші онаға сылттан регионларға арыла сылчалдар. Онына бұлырын бігі республика бұд федеральный конкурска күттан субсидия көйен маннық центр бігі жүкізгай қорақ арыларға правыл бұдады. Бігі кеметі бәдін үләтін састын ұйда сылчар. Улахан үлі баран тұрардақ, мұнан жүкізгай қораққа саңа сырдық, саңа оборудованиялақ, техникалақ, жону үйреттер, месті бейгі қорап бұдығар өсі бар болы бұйлі түмігінен. Оларын бейгі кеммет, техника, оборудование бол баккада, беги улахан рельбит, беги команда бит, беги как кабитигар опытный психологтар, күстех аналитиктар, он бу урутур компетенциалны веретер преподавателер баллар. Бу открытие то он беги блин каракай кепчик виден кодю кайин, он курдук алтыня икескингер арлы бутади. Мәнне боллағана открытие бұтығар, онтан бұл ковид тұғынында ограниченный хоғыз заучный форматынан бол бұта. Үксін көрәтшілері через YouTube-ты прямой трансляциянан көрбіттері. Де бұл кейінгі деген көрі ғаджы бұт? Бұл тұғынан кәпсәрі? Тұғ-тұғ қостыр балдары? Бұл ана бұл федеральный субсидия үбігер, қатшытығар, да? Функциональный зона инфраструктурный оснащение оңғыр бұп бұт. Бұл бұл ана ауған местелақ лекторий бар, компьютерные классы, аудитории трансформеры, зона проектной деятельности, коворкинг зона, он на бәбет видеостудия лақпыт, медиа зона лақпытыме. Бұл там бұл тәлі тағатығыр ұсынан қас специалист үлілдері ол тұғын әттіқын? Атын бігі қаманда бұд отудюс кейттен тұрар, да, әпетім күрдің арас Арас әйгеттен келбетшіндір. Мен қолабыр бәйім экономиспын, образованец фотақпын, да, образования қаған түләлігін жұватағам. Меген именно бұл с точки зрения экономики ғырбыттыра. Бәйім дәйтіпа экономика министерства тігар үлләбітім, инвестиционные проекторы күрірі дүретім. Олеген, онна үләлігін жан хэм бір көрір болағам де, бұл проект аннығар қасәрі ғаңа үлеместеті арылылар, ғаңа қадырдар, надылар ден, бұл өттігір интерегірген бұл кейінге үлелі келді. Бұл открытиятар қолыбыра кемнәк тұл әттілер, кемнәк тұл баған аларын әттілер? Бейіғі бұл ана пачотнай. Почетный наш гость Сергей Васильевич Мясников, барыта, исполняющий обязанности заместителя председателя правительства. Он на беге
курирующее министерство быт, а верх министерство тын, ну, Салаячета, Михаил Петрович Севцев, Келенил Джита Ваттера. Оно открытие Ваттера беги цифровой платформа Ваттен. Запускай да, под вместо разрезания ленточки запустили цифровую платформу. Кнопка баттан. Ага, кнопка баттан интерактивный. Мне хотон бу кингитгер хагарды эдер бие хагатергер бар боллагади. Мне ха яха тут одна сил сорок три бу полухтах. Мне хит яхта ахпит. Бугар дюлдере хил битюр дюре олоху килдере яхта ахпит. Мне хотон ту хиллар руктар туралдере яха. Атан кылгастыкаттыкка бие кимит сүрүн сыладин. Орто үйрэх систематыгар саңа технологиялары бу аныгы олоқо септе хурутан билимгер немалры келдерерген Аллах терилде болдар. Үлебет үксүн үс кайсыгандан үлелебет, бастакытынан туран 6 класс үренечилерден сақлан 12 састақтарды предпенсионердарга дылып профориентация болар. Иккегенен кылгас беремега үйереттер түргетелебет үйерек программалары. Икки сыллах программаны алта ыйга дери кычадан беребит. Опсайнын билинге биремега барытан онлайн формат көкөрди. Особенно бу коронавирус жайыты көрегенде на мировой повестке барытанынык. Ол курдык биги программа бутаме дистанционно сетевой формат айбыппыт тек көхөптө. Ол курдык биги теорияны бардын онлайн үйренелер цифровой платформага онтон практическая өттүн бу орто үйрөк учреждениялары эбетер бу предприятие база тыгарагыктарын сөптен. Ну, мандык методы бастакытын бу саз как раз пробируйда выпыт. Бу коронавирустан сылтан сорок экономика икетигер туту өттүгер, сол туту өттүгер, дефицит кадров любите ол бапрого каярбыт үс-үсчек экигени из числа безработных бу маннык методиканнан үйрөтөн турардак бит совместно бу биги колледждер бүтүн техникумдар бүтүн кытта онна 9 тыгынча курдук мендиктер эми навыкам работы с коронавирусом эми через такой дистанционный сетевой формат эми Тох-тох хайс халар баллар и бу эйги кейнге дигер. Онны бу үхіс хайс ханы эппетимди. Үхіс хайс хабыт Меулахан Султалав үлі ырынагын ырытан кетен көрі ханлык иделер аныгы олоққа бар болықтара ден прогнозируйду бұд. Бир технология сайдан ерін тухары үлі кетен әме олары яр. Ола бұр пенсионер иделер ден баллар. Бухгалтердар, документоведтар, турагендар. Опсайна мандык искусственный интеллект солбуйон сөп иделер сөтөк ну риск тактырды. Олеген билегим боллаганна бу мировой трендлерин көрдөк кана больше мандык междисциплинарный специалисттер надо болуктар халабур билегин сварщик надо боллаганна да. 5-10 жылдан оператор роботов, который делает сварку. Надо было да, просто сварщик был бы IT компетенциях был такой специалист. Бу билен турар манекен итепен багравон холобра билген итеп бит хайс халаргатта нордук ханлык проекттарга ылсаңыт үлеленрегати. Бу алтыны Игорь бир Улахан федеральный проект сагланна. Кадры для цифровой экономики деген федеральная программа бар. Оланныгар персональные цифровые сертификаты, день как поддержка населению, обучению цифровым компетенциям программа сагланна. Манноволлана тюрдон агыз регион кыттар. Отут үстігінча маннык персональный цифровой сертификат түнгетелер. Бу цифровой сертификаты ылан кеге боллагана борбасқо за счет федерального бюджета, да? Цифровой профессияны, цифровой навыктарга үйренен сөп. Мобильные приложения на хайдах онгорго, 3D моделирование, промышленная робототехника, да, промышленный дизайн. Олеген мен бүгүн ингремета биге көрөчүлөр битин
Республика Лохтохторун, цифровой сертификат .рф ден сайтка кирен, заявка гадым бере кадым сөп, оно заявка гадым берем баран көрем беребек келилдер. Ол кәнеттен банк образовательных программ дер, онны кирен талыкадын хөбеға дегер программа, өренергет. Бир сертификат, бир программаға право берер. Оны хамай туга ден, оны болан бігігер регион мұдығар болбаққа, қандық бағар регион бұл программа күттачыда болар дей, түрді нағыс регион, оны бар учреждениеларға өренеккен хөб дистанционна. Оны бұл қолуыра бұл күнге ғылан көрді қоди, өзі кемнақ кәлем бардылар, кемнақ, бұл онлайн қолуыра эги кингитин кытта кайдагы бастайлар инстаграмга эгин эри дафатон сереги пары болди. Ага, беги болланып основной канал бит бир соцсети болар. Инстаграмга цоп нижнее подчеркивание ЕКТ ден страница лах бит. Профориентационный өттүгер life and job ден эми туспа страница лах бит. Эсе YouTube-ка каналлар ибыт, ЦОП Якутия ден. Онна кирен көрөк көтүн хөп, абитуриендерге аналлах, записаны видеороликтер баалар. Эсе болана 2 спецпроект ахпыт, профессионал, онна профхаки ден. Бу профессионал ден холобор тугай обзор рабочих специальностей, да? Беги тохтарга колледждарга баран обзор специальности морбупыт. Профхаки говорила на World Skills чемпионат призер дарабелерин секреты мастерства. Ну, кордерлер, капсиллер. Он на бусатору еще бир проект запускай дарагачы быт. Беги вилахеттер бит, бейлера токойдан будут примерять на себя профессии. Холобор бир күн холобор Лиза Денкыс барар. Онна ол жасварсик орологар холонан карар. Бәйет әді. Бәйет әді. Боле мен мандык развлекательный соңғыз, но хем бір мандык популяризация барар боллаға дей, освещение профессии. Сөп. Бірген ұнтын бігеге қырақы тоқты бол кәнеттен, кәпсетевітен салғы тұқ бұд, көнді күрәшілер бұд, еті күрдік бігеге бұ идені ұрытан білімнер кейін директен сол бұй әтчеті, бігеге бұ сарғыланы Попова кәлен әлжетті олырор, бұ алтынне 200 күнігер жүгіз кәйгі ағынын тәләтші әрі бұта, бігеге сақы бұтсерігер бір әдер кейін болар әп. Әйгі етіктаргытын кәлір кеш түхмәққа бері қатендарын әбіт 32-00-16, 32-11-16 ден емірге. Білеген қарақай тоқтал көріпті. Күнді күрәшілер бет өсәді күліпті күнінен әйеқа ғарды болуын, үтчатылыға берені кеуқ экранынан көріпті, онына радионнан істәғет. Бігі бүгінгі бері бітігер үйелдетті ұлырор. Бұ, идені ұрутан білімнер кейін ағабыт сергер алтыны ұйыстанғатығар ағының тәләтшар ебіта. Бұ кейін директорын сол бұя жетті бігі бүгін Сарғылана Попова келен кәпсі епсе білігіндер ұлырор. Хардан атын кәпсі бүтін салғы дегіққа Сарғылана. Оны маның тені етеметі. Бұ кейін арас регионларға, Россия арас регионларға ремей бағаларды. Қолыра, әйгі барылылар ғатығар болуын, қайда бұғылақты күлілен сағалығы қыты, ол тұғынаттың опыт атастағыта, деген қайда күлілерін көрбек көтістеуі көп болу, ол тұғының көпсәрі. Біліңе тұрыққа, маңның кен Кердон регионға бар, в том числе у нас. Бұл сентябрыңға Всероссийский съезд ЦОПтен тәрібіттері. Санкт-Петербург цоптара. Кеннер была на фестиваль стартап «Белые ночи» ден фестиваль Анныгар. Манник съезд он роботтен бары регионнары ңырбыттара. Он на беге турна на ме бараганчы выпыт. Где-то хүрбетчеке регион барыты. Ага, он на была на визионерская сессия болбута. Бары была на бастан арылыбыт цоптар бәлерин опыттарын кәпсәбеттара. Ханнык барайықта ақтарын. Ханга цоптартан эми агыях кеге кепсебите хола бир Башкортостан барыта, Иркутская область, онна бигеме барларын кытта билсен. Эми мынык форсайт сессия курдугунан токуй да бит, мынык урутан ер мынык центрдар тох
кайдах сыллах суруктах тоқа тәрелдептерінден кепсетей бар бұды. Маңық тен бапросты затын өз көрш, бұл әге тоқы текейін ет. Республике орты үйрақты әнігер тоқ, орылы тоқа қыдары. Атын әпетім күрдік беғи болғана практически маңық все слои населения қабы бұд. Онны болғана школьниктар бұд, атын әме сүрін целевой аудитория бұд болар болдаға дей. Осколы құлыргар анан тірәхіндері, ну, әлбәқ мероприятия тірі бейт. Неделі айы бұд инстаграмынан ду, зумынан ду, вебинардары, мастер-класстары, онюрдары, онюлары, онна өсі индивидуальны консультациялары әме ғыты бұд оғылыру күтті, онна түрпіттері күтті. Оны бұлла бігі кеммет болағына билет будущее ден федеральный проект бар. Ол проект региональный координаторы, операторы бола бұд. Бұл проект болағына оны қайдақ осознанный выбор профессии оңырарғар үйретер. Үсті түйімектерін тұрар. Бастан бұға керен онлайн диагностика ағар хәп. Диагностика аспыдың кәне түгі профессия холону, профессиональный проба ағарыме, онны бүтәгер кенеха рекомендация берілдер. Қанды қайысқаға сайдым сәбі вплоть до подбора вот учебного заведения. Білеген где-то үст түхін жаттан тақса оғы регистрациялы мұта, бихи республика бұдыттан, білеген болағына профпроба этапа бола тұрар. Нами ыңырым это бу проект единоразовое мероприятие ботах сылайым анықтерілден баратыруға. Онны бұғыл нововведениялам мұта, бұлырын халабор проекты через школы продвигали. Бу бұйыл болланы пилотной курдок через родителей, ну, баран көрдебітті. Ну, болланы ами қыратык ахват бұд күтчан берер. Тоға дейтір через школы қадақ дейқа бей, больше ахват болар, но маңық формальный хоғыз подход қалан қалар дей. Оны маңы родителлер ме түріпіттер бәлері керін ме регистрацияланықтар, ол мы проволочка ме болуын сөп, но хем бір оғы әрі бәді түріпітін күтті тәңге қайықтақ маңы. Бұл проекті күттіқтақ. Біреген әсі бігі бір видеоны көтдіріққа, ол тұғынан бағастырыр шығадыр бұд қолба. Мантық бұд тестағы тәді. Мы создаем и реализуем уникальные образовательные программы подготовки квалифицированных кадров с учетом потребностей нашей республики. Основные направления деятельности. Аналитика. Для определения перспективной потребности в кадрах, способных оказывать значительный вклад в экономику Якутии и за ее пределами, мы анализируем большие данные, характеризующие мировые тренды развития отраслей экономики, мнения стейкхолдеров и рекрутинговых агентств, выстраиваем новые формы сетевого взаимодействия, обучение, разработка образовательных программ для ускоренного обучения для всех категорий слушателей, под запрос работодателей и потребности рынка труда для школьников и предпенсионеров, а также по компетенциям цифровой экономики и опережающей профессиональной подготовки, профессиональная ориентация и развитие карьеры, поддержка в профессиональном самоопределении на протяжении всей жизни. Обучайтесь, развивайте ваши навыки, реализуйте проекты вместе с нами. Бу оскола үрнелеттергер үсе бу недавно. Ой. Вига түрипен келе қол бұқайын. Алло. Үйтеуе болды. Мен бір бақыстастын кәсіпкер оғығын. Мен сенің болғаны күтәнер өзің бұл күтәдер университет науқи үйтек аңынды технология дене IT факультеттеріне. Оның болғаны үйте практика, тәкірден әйеқа практика тәңдер бастағына ұнан күтті дене итарылы. Практика тұғынан итарылыр. Атын бігі кеммет, бігі ме образовательный учреждение бұд, но, да, прежде всего, бігі болланы бұ орты өрех ресурстарын тұттан оператор бола бұд. Бігі болланы больше как оператор, агрегатор, организатор,
терияччы курдук болар боллах бетти. Уян сирдан берет. Уян сирдан берет. Канна надо тыгар бу работодателе, мона колледжи кытта хебасти бит. Ол оону, ну оо бияха каллаган эмекенияха бу профориентационный тюгер консультация холбур берех бетин сөп. Антон бу производственный практика нугар токой дохбут. Кайдах. Холбура оо бияха каллаган практикалнер хирикор дивиндеті ана холбура хеге ситимнен бере болда кайты. Бу манник системный Ханыкта мандык проект показу по прохождению практики, да? Кад ручной режим мы можем, наверное, решить. Ото билген хас кехетон огу осынан үйернен жары тух хайда бар үйлагат хайда бар турар билген. Кимне агылган? Атам бу Первый билет будущий один проект, устыгин чахваттах, подхолбур целевые индикаторы деннях, подхэп KPI. Ханнык багар терилте, мандык бәйте показатель эффективности лах. Беги болла, ана бусыл бүтүтүгер дылы, 11-гы населениены кабыхтах бұд. Беги программалар бұдынан, мероприятиялар бұдынан. Те болла, ана где-то 71-гын чакурды кейіне. Бәбіт дейтінес бұтығар қабықтақ бүттен. Оны тұм бұд, ете практикаты тұхын әттіп, мәне қаттан бапрос үшкер болықтақ, әйге қандық адреске барғыты, қайдаға хенігі тәбәс тұта бұты. Беге кеммейт Крупской улыса 13 четігер бар бұд. Бастығы әтәхегер бұ функционалі зоналар балыр, кесі әтәхегер офисный помещениялар керәт, тағаны сразу аңға маны көстін тұрыр. Центр опережающий профессиональный подготовки ден. Телефон... Вопрос көрлі беге қа? Қол бұққан. Алло? Алло? Үйте көліне? Үйте көліне? Эфирге тағастығы тоғы вопрос тағыт. Так, алло. Алло. Ага, здравствуйте. Здравствуйте. Здесь ты? Я бы хотела бы спросить, если ребенок учится в 8 классе, я бы хотела бы его записать в эту школу. Как я могу? Куда мне обратиться? Какие документы мне нужны? Или же имеются ли сейчас какие-нибудь курсы, которые я могла бы... его сейчас записать. Бу сети, да? Сети не алта күнегер международный день профессии будущего күнгеп. Оно бу күнге анан беги маннык специализированный день уңгорду бут. Бу кенегаски иде күнүн гитаргада белемнен сылынча бут. Ну чалет такан день профессии будущего петим көрдүк. Бу күн сүрүн сыла кенегаски делери оскологолорга, ручуталарга, терапевттерге сырттатый болар. Бу манна беги әлбәқбайы мероприятия білімне әдебет, в том числе, да, мир профессии будущего ден вебинары табыт, онно как раз бұд ағыз, аққыз класс оғыты келен істен сөп, да, атлас новых профессий ден манник сборник бар агентство стратегических инициатив орбут атлағынан оню ұтық бұд, онны кәпсеқ бұд бұл қандық. Саңа кәм иделері бар болуқтарай, қайдақ талық құхөпі білген иденеден. Ол өсі болуына предпринимательский компетенция алус надалақ те білген. Олеген осколақ олырғыр бизнес будущее ден мәме мастер-класс ғоруқтақ бұд бұл 6 ноября. Білген сайтқа ЦОП 14.ру ден сайт бұдығыр керен программаны көрі құтын сөп. Онна регистрацияны аған мероприятиялар бұтығар, ұңыра бұт. Сәтінне 6 күнігер боланды бұт? Сәтінне 6 күнігер, аға. Асырдаттан кеңі дері мәнік цикл мероприятия болар. Оғыларға, ұчуталарға профориентацияны ұтар специалистарға аналлағы мероприятиялар. Бұ кеме жүгіз кәйге бар. Мәнің қаттым бұ ты херен оғыларғар әмет-оғамет үлегі тағатты олабыра. Осколалары күтті бәсі лоқтан айтақты? Атын осколалары күтті бігеге білген ончыға осколаны күтті саңылашыне лақ бұд. Оны бұ недавна национальный библиотеканы күттірі саңылашыне түйір себеп бұд. Үлыққа түліпені. Алло. Алло, дұрауларын бұрын берәрі. Технический үйрағы бітер бұд. Екі специалист олық үлі бұл бәтті. Оны қайдақ
Тухвирахтагай? Технический факультет в Жербите водоотведения, водоснабжения. Ага. Үлі бұларығар көмілі ғаттайден үйтті бола? Үлі бұларығар. Атын бейгі... Дуғай байтарық атын үйдені мандық бағылырығар дұғайды ақты. Атын бейгі рекрутинговай агентства ботақ пыт, но ғым бір водоснабжение, водоотведение, да? Атын бейгі ғым бір мандық работодателері кітті контактақ пытті, оны ғым бір специализированные курсы какие-то оңы робот. Но в рамках него қайдағары то не говорю, потому что потом. Кинду куда шли, бедя хотим больше, хотим бегать не бед, сооптиен инстаграм говорит, да хотна тут хотна блокуд, хана табун, бигун бегая, бо сакай бегать хотур тахта, идер профессионалар ден федеральный проект ихинен, юрях национальный проект нюнгю, иди ну рутан блем нир кин терлибите, бо терлите тухунан, кин тухунан бегая директор сол бегать саргалана попова кепсиате саргалана яха махтал, бо. Телефон берем. Берем пет, а яха махтал. Кажется, я хотел. Күндік үрәшілер бі, тестің әйліғісті әшілер бі тәхе қойту күнінен әстеті күләғарды болуын. Жүкускайға олықтағы бір емекке жағасы отут мүніті. Сәреді күн, бүгін 6-й үрбағыз күнігер тәтім жағығар әйгіт жатылдыға берені көріғыт істіғыт сәргейгет. Бері тачыт Роман Алексеев Амур үлілейбін, білген бейіға еккес түхімек біт сағыланар. Бері біт еккес түхімек ар бейіға бүгін әлжеттір музыка үрдігі скулатын еккес құрғын студиона, Юрий Башыметін атынан үйінер көлін оркестр музыкана, бүтін арасы ердінен тик-токс үйірігі үгіз жон болғамтатын үлін ұлбыт, әдер кәскелі ғатшат Алексея дамығы бүгін бейіға әлжеттір Алексей Дұраба. Бәрін тұсқынан қырдық кәпсе, әйгін оттан бұ беге әйтәреттен әменгер дейірі бейш өріспергөл оқтауқтыра бұ инстаграмға үлдіргінен көрін білерлер, бұ қанттан төретті қоғын ой, кенттен кемне ақтөріп біттері кемне аға дейін интегірге бұл оқтақтыр бағалысты. Мен бұл ағына бәйім үйе білу намын әлігінтен төреттіппін. Адамы Фариан Оловын семья у тебя успит, обойдя их, помолчал их, понял, когда когда их потом он нола потом, тогда сказал, нам не хлеба верим этим, он на бой к этим чем бирала ха музыка дюка сказал, ты тут тарсенкид этим, вот. Вот это, бу музыка дюка сказал, ты киргер, огорда хотен, бу музыка га Ричуга сетін, да? Атым бұл қырардақ біттен ұнырғылбақ конкурстарға қаттаратым, республиканская ең. Оғат ұры көрағар тұбыт местәлі әратым. Әлін бір музыкаға тоқтақ сығынна ғатым. Адак бұл ұлдығырға ием үйрап біте. Икке әс бір тоқ, кәсек тағы бандықты запис бар. Тоқ, радиоға лаудым. Жарокей ға дейдір. Олен Ұты қырардақ бітті ұлдығын. Атақ бұл мәнің профессионалына қағынды өрім мәтамам. Білген бұл хобби күрдік. Ұлдығы жаған. Да, білген әнді тоқы кілі қат. Өрдігі музыка скула дегір. Төрдіс кластан жанны етілден үйескен латын. Бұл тұғынан кәпсе қайдағай ол скула тұғынан. Бұл үйте скула өріні керектерін бағарар, беге бағар, бегені чатта ролдар көрілдері болу. Бұл музыка дүкі скулатығыр болғана прослушан яс бітім. Бұл өмір астық бар ЮХБ-лігі делегация кәлбіте. Оның олғана оғылар өсті кәлбіттірі адбор. Оның олғана бұл чувство ритма, главное. Оның өмір слух. Тоқа ұшталғы керемін, оның меген ғайылдар, инструменға талаттаралар деп көрдік. Оның ием болғаны тоқа жарғымыта, скрипкаға. Оның ұжы тоқа қойтағыпты, ұжы тарбағым кітаттаға деп оладан. Оныңықты ағайынде. Олегін струнның инструменнанға керер бағаралық жондар, қырадықтарыттың ұжы ғағылықтарынады. Ата дұқа Олегім фаготтен инструменті предлагайды ауыта ұчытал. Бұл ұпыт қарсықтың көрәбіт. Бұл фаготтен инструментінан ойнюр төгі ұстықтардағы онына қайдағы осына. Ине төгі үйерінден? Аты бұл дұрдіс қасқа керек біттен разы әте фаготтен инструменті әкілдер біттірі. Бәй біт бәші білбәді дейбіт. Мен даже фортепиано ден түгін білбәді дейм, тен ноталарын түгін білбәді дейм.
Олхин, дядя здесь класска бартахалам, да? Те фагот полана, бета лос интересный инструмент, дяновин, духовой. А так учителем, ол учител, мигин был фагот, как подучил тох тебе. А в будущем улева киргейн, хин, место вар болар, то это гарит инструмент, а я хочу на нюрден. Олхин, тох. А то блин уже он тебе сейчас будет на лили джон театра перевалета. Олхин, осердал махтанов, но учител мигин именно эти инструменты птигар, он на был. Хембир каямын, жарбы жарықтыдым мүн деп күдік, бұл жа оркестр башмета кейд бітемейін. Очы байзек онна онню хайық жауын, онна бұл театрға мүрелі үйт жауын. Түй, дәлі онна учеталғар мақталын ұлаған әбетті. А так, вышы мүнгі верометімден, вышы школы музыки де, музыка дүйкі сколыта ұлаған мақтал. Әмен, наверное, жарбыттан, тойтыргар, эти сколы бұл баталатылылар бұл, білген бұл ғаджар тоқ. Болу оғады деп. Мен тұлы болу тұрар де. Әте Юрий Башметуғынан әтін астын. Бұл оркестрға қағаңыртан барғыны. Мен білерден отын бұл кәтән көлбепінен гастролығын бұғылақ. Россия рас регионларынан тазды өйлерге дағыны да. Ол тұғыны кәпсер. Бастан бұл аны 2-ші оңнағы сылақы прослушывание бұл бұл да. Әмей делегация бұл жүкізгіге бейсколы төркілі жүйді. Оны бей білбеді дейін бастан. Оны ол аны мен как раз сөліне концерпі білімден әді жүйдім. Олейін қатайын білім ауыз боламын аңя ұтым. Оттан нәші дәне ұтамын, конечно. Но вот мейін әмей тал бұттар та. Вот асаға сәріттен А Женя, Кира, Даша, Надя, во, без этих да. Вот, а так, и кто в Москве, наверное, ходжеллер это, ходжеллер, он на бо, ихен, бо канадская деревня говорить. Вот, Кир бы пить, он на волана, солга и кита обязательно гастролы брают. Тут и Даша лаг, баста гостиска варгаджетера, кинер волана Азия тур, он мад квартир на братнан. Китай, Сеул, Япония, Индивикут. Индивикутара, да. Антон Бегеллана, вот, она с Кыга Сочига, тоха фестиваль Гаргаджупыт, зимний фестиваль искусств Юрия Башмета, Амячевая программа, Индивикут. Бумана, он юр, устан тэгэ усыктар, холуэра, айгиттэн тэгэ тудолгтагай баркестер, он юра, он, хүрдэ альбаки хэй он юр, инне, энер бол бадап, холуэра, эн сыстақына туара сыйга таққарду, таққыватту, холуэра, Погран не вакуум тут родохна. Антон, эти тохте молодежный оркестр девкудык оголар, юношевский был даже. Даже у мира стаха оголар баллар индивикуды. Так он тут тереттен хербекилер ярдил стаха оголар эти оркестр гонюллар. Олин хим би репетиция как и мерасы харсы спат хим бир брасты гонюллар была, ди оголар была. А так хим бир опытлав дельбе, хим бир опять нестах, хим бир бом. Беги бу особенно духовые инструменты, бары имбир солирующие партии лах половит отдельный. Те струнник тар, например, бир партия на бухаста пульт полный нюлдер, он там беги улана духовой дар, бир ди партия бирки ганир, а там беден пять нестах, алин имбир тох. Конечно, долго ю и дельбен навар концерт ренилер. Белигин, бұл дүкі музыка школы тігір әме барғанде, онында білген тұғын ағаны... Атын уже ортовирован он например видим высшая школа музыки как бы дипломный вот Антон Белин была не идет отдельно якийс курс полом то будет дистанционный верно отдельно дистанционный верно бухало бра очень верно гертанде был где бу пандемия была барата сетим нигде была халгун нигде манна хало бра верно гертэ хустуктар дагай алыс қыраған бір бәйін қандағыр әріктен көспе күрдік бұн бұн карантин бұн әндені әджір күрдік бұн каникул ғайда күрдік өлген аттан бәйін қайығы түгін мотивируйды түгін өрене қанада бітірек бұн нада жән өлген аты өрене қатығын күрдік бұ фагот дейінтен ұрат өсе түгі гитараған үргін біле бейт қолы бұрын өсе та фортепианаға бар өне бұд общий инструмент күрдік болар бейіға каждый музыкант барыгат ахтах фортепианова, потому что эти гармонии не бар. Многие не удивили барды, когда бара бир инструмент хата дахана, а раз инструмент не барды, он ёкан ептин, он как вели ханда? О, потому что то. Я ветер бир энергетический был барды.
музыкальный грамотный бир был, хотя хен чапчики, конечно. А так имбир каждый инструмент время надо. То есть имбир ки время уделяет, а там на бит да хатанар. Хатан тохтилер бита. Альбах то сырстаха на имбир эти спекки не выкуна. Олен лучше алаях, но еще и дюбки выкуна. Белгин үрдүкү бу музыка школатыгар эми эң курдук төрдүс класстан келен үйрөнө хидер олор бар булактар ди. Балдар. Олор көрүнгө холбар баяган дагынын булу каанар маманды келбеди менден ди. Сүбө ама курдук кингилерге тең кепсилерин булу. Атын главный жартыны ханада. Бир жарык бар булганы бидде то результат бар деп күрдүк. Атын мехаво ката то он тебя спар бы улегаки дам демен, учился он была на буфагот как раз тебе тогда театрга, оно то товары спонкатывала она, а мне фагот конюр, бир ставка и кинули кирпит от ста вчера тебе кинали вот эти улахан опыт бир бить тянувин, то есть я говорю, как раз дах бить уже оркестрга хоть дах они ухаживи, нинде кудук уже мне уже биллям де, алин уже то чепчики холостук, алым мы там, алин там во главная черта на ханаде девикуда. Эти фаготка хоть давно нюдлари. Холора гитара, баянга манну ванню гитара манны гна. Но то фагот, эти улахан байну коребит. Иня холора хоть дагна ваны. А то же манны разбирайся гнар. То есть бастан бо. Часто часто. Да, часто рано надар. Он манну кобун. Ванда бо манны кто-то новоран бо. Ванда уранган манны эстах. Ванда манны тросто чкадем бар. Ванда уранган ванда ханю. Иник бегар анал берду. Эхо, фагот бейте алах. Они хуй на лах тилер, да? Миллион каринген тилер по лах. Он все тохти не стивит, мити фагот тени курам барам ман. Человек с ружьем меня хвасат тилер, да? Человек с чем? С ружьем где товара бар по лах. А то на курду хайла, товара то кто там тора курду кундеви курду. Пулемет курду. Все, белим бегат он, бер каракай тохта был говорил пут, окене икисти хуме хаде бу. Эн огоса хын хан үйс кайки бартын кепсетти бит ки часка буллагана де билигин эм бу TikTok тен сыгырга же атыр хаджаган сахаба сериттен дияха TikTok тугунан бияха кепсер ден эйгитин күйтэ бит буна Алексей бияха бүгүн гитаралах келле бу бири бит тимигер хай көрөштөр битигер ыры иллан белехтиге онун эги ыры атыман ден дыңрабыт кепсетиге ки тыхатын барар буллахатна бу TikTok төттүгөр үтүкү музыка оскула деттүгөр эйдик таф буллахатна эриярин 320616 321616 ден инде караңгы көстөр немерге эбетер WhatsApp деген сурьярын агыс 9614 400 агуунагыс уунагыс ден немерге күйтөбүт. Эфирге тетим чаха, сетугулу буквары түрүтү күнүнөн эгарде, неделебит ортолото, тетим чаха бирге ычат ыллыга бүгүн очартақ тахарыта. 200 түймек бүдегүр бүгін бейеқа, эдер кескеллэх ычат, Алексей Адамов келен ол жетті олырор, келен отон эдер ычат инстаграм сыгырыга, тиктокка көрен билер болуқтақыт. Же, биребит бу 200 түймек бүлігін, бу сыгыры тухнын кепсетти. Кахан жаян суулун арылды бутай, бу TikTok тенге усан кахангыттан баргыны, тухтан амбастан сагалам бутай, ол тухар кепсер. Антам бу мен булана кайверден то ылыбын, алата атын артистар араларын бәйім хайдақ чөсуй дурвынан деп күрдікте. Вот кайвердер ылан халавыты малы сыратта, 15 ин халлақтан болы. Те инстаграм с этими гартаражитем, то нахай билдю это, конечно, но им бир ылан халавытым деп күрдік. Так бу TikTok платформа была одеяна. Он на бу марбет ютекир бидим. Он на бу за полгода девкудукта. Саланарн игер уже 200 агасты хенча подписчик тахвен. Стача лахвен. Вот. Он 200 агасты хенча ден бити нанды дюдинам бади. То Россия их нам было да. Казахстан там был, Киргизия, Индия, Мандагальбах. Бухан сагламы, то холобура
Итеттин устан халаутым жон хотча хэнгэр бэтэ чмонник жокуске хиненде хагаерни хигер жон көрөн билерэте онтаны мискетчи ити бэд гайдинерин лаутым болага деди ол онтан бар тагланды тынык мен ханук букуну тикток окудун кенде да а так бу тикток авланы бастан кирим баран ырылыр разу патам эм бир бу мегин баланы балтым келер да ди тиктокка анта мен бэм интерьер гайдым балтым көмөтүнөн кидан деп көрдүк бай вот кирин кырыр дейм антым баланы эми үңкүлүр этем вот антым баланы того кайдыр папаны угун көрбүт кеди деп күтүп гана абдан баннан бул ровушка сүрбес апрелге эм трек күнүгөр гитара ылысы бүтүн подруга бүттү анан ылан агалабытым деп көрдүк уже экиз видеом ылыжы күнүгөр бүтүн видеом уже разу рекомендацияга барыпты рекомендация деген ток тохтеп көрдүк интригине идерге такыбыта разы вот анна тахан разы жан сергейнлан деп көрдүк эми албахлай комментарий каян онун бо мен жанбаг калбите эти мен билбейм тикток тең окпун из кухнятын билбейм кайдаган эп эмне кылыбыра эми инстаграм курдук бен маник сарин слахын буди суртачылакын бен агыр жондордо окун онна эми картыска видеогор буллаган ди очогон ол укпут видеон ол рекомендацияга да карыгар тухнадын интернетне булунады кайдакту рекомендация так булана жан интернетке та обязательно мандан бастан булана анда тух бар тухтеп көрдү например бу видеону таардын анда бу сразу тынчакияга көрдөрөр деп көрдүк мындай бар ди разу тынчакияга көрдөрөр анда ол тынчакияга касыра бирген обязательно лайк такта ол видеону көрөк так өркөрүктак лайктыктак комментарийдыктак деп көрдүк отчоңуна бидде бу тынчыттан бехим бирхени ну грубо говоря деп көрдүк ти көрдөгөнө эти он активность проявляет атагана дальше барар без тынчага барар антын ал бирхентин касары эми албакки көрдөгөнө эссе дальше барар он тынчан деп көрдүк ол эин эти видеолор барта жон көрөрүттен активнеттен тутулукта ол эин эм бир токпар видос барта миллион просмотрга барбат билген бул тиктокен колубура 500 так урташылакын дединди маныга төлбөк публикациялакын уна хамый элбек просмотрда элбек лайкта публикация ханды атын бенгай болор конечно вот хатты миллион просмотрда билген он миллион лайкта муну колубура тон эрде көрөр болгон атында блогерлер кендерин болунда хайта тынча просмотрда актар кайдак анан алдары бүтүп болла эндигине колубура хатты миллион хатты миллион кихи көрүп бүтүп болулар эндигине бул билген эйигин кардаш хатты миллион кихи көрүп бүтүп деен тухана алакын колубура амыстан 500 болуп бүтүп болу миллион болуп бүтүп болу латул атыр болу күнтөн күн мандат колубура астынар болгон ата бу бастан амбастан эти экиз видеом такыбыта дедим де ал булагына аяк иккин күн эгер уже 200-300 тынча просмотрдым да сойду анан жестко сайбытым дегенде уведомлениялары кээбни кырын обновляйдыр этип сразу ванык ындыркалбаклайк келгени кии кайырбытта астынан деп көрдүм лайк комментарий аны мен обновляйды түндөрү туйбат этим деп көрдүм вот антым булгана эти бенгай бастыгы миллионник болбуда миллион просмотрда этинегер ровушка бир видео окпутум юнастин 15 секунд эле ак деп көрдүк вот ол видео эми билген 6 миллион просмотрда анда мен миллион лайктак деп көрдүк анан элбек галочкалак артисттерин көрбүттөрө анан эти автордор дейт да автор песни эми кирин комментарий дабыттара вот билген атам бул эн боходур тагы москвага баранын бу тикток сыхыры официальный фотосессиялар кыттан келлин маныга официальный бу видео реклама тигер эми кытынын ди атак бу андай дүрдүнөн бар билдер жөн кытта уулдубут видеону билен карда көрөн ары кайр угадай где я дома угадай как я в норме у меня цель и я о ней помню я смотрю контент как бога эти кайдак келбитей инник келен уулдаган деген
Осынан бу үлелеге кардиен улахан кампаниялардан болгон интеграциян барды ТикТокка реклама үчүн. Интеграция ТикТокка бетигер бу Россия дүйнөн хол. Так, согуру баллар Америкага ин. Эти бу тоха фотосессияга он видеосъёмкага мен сентябрга көрүнүн арбыттара. Она бастан хевлес педам, потому что она бо оркестр башметин кэтэ тоха репетицияга барыктадым. Атан гастролу баравынден уже хевлес петим. Олеген барба пандевитим, она улана. Антан то бастан бреме булан кайыха, угулуха девиттера. Она ол чугавыт дата дикки аппетим ана. Потому что бихе расписание вот мэнэ кюнэгэ олага ди. Олеген билдэ вэт хасынгэ кюнэ тугэн арбутэпсэ оларэн дивэк кэндэк. Ал оркестр башметин репетициялары гар. Вот, оно было, бастыгы кюн фотосессия жүгдім. Кейхал та бихе тухалар орты за городом Москва тэнрах. Потому что база лах бутынна. Репетициялы бы, толары бы, дивэк кэндэк. Вот, тур база. Онду чаха выха айнан тигди, чаунна уже ахаттылар. Ваттахфын ордылар, оннык мэннык сирэйбин, таңаспынылар аттылар энди. Барта профессиональна айта. Бастыгы профессиональна съемкам болага дия, фотосессия. Андры кастым бутым. Чава харцыклар ыппыттара. Онысы тахарылыкпин. Атары тахарым. Вот. Атак результататтан, конечно, бутым агай. Онтым булан хасынагар видеосъемку болмыза. Эми ол кейхэ алтага бутам маан айнатым. Онны бастыгы локацияга тийдим. Эти кыстынылар орти бутти. Вот эти локации те мрамат ами ахаттылар таңнардылар ами мана каста таңаскатан караган төрөлөр ана утверждайдылар ана үйөжен вот режиссёрлор аны кетеби тебе күрдүк анда мулана эти гуллан мрамат ана тоха барды эки локация эти мен хавада хорор тимди эти неме бартын белемни жалдарга ол биреме студияга баран ылатым деп күрдүк эсте разы баст ылан мрамын разы тоха дам ди кис локацияга. Вот он кис локацияга эми бартын белемне тарата. Там вообще настолько профессионально эти то остол бар ди. Ол ондык алравын булар ди, аны токтор королдор, режиссёрдор картинаны остол хагартын энделер. Бул мандык хагарттылар. Аны хакайын просто мандык передвинули. Анлан ох, сэгэрнэг энделек дик келле байта. Аны бартын мандык мандык урда ди күндек алах. Каждый деталь бартын кайлары да. Ты режиссер харагынан көрөр бу. Билген эсе перевидение көрдүрөккө, бу Краснодарга быгылагат эди. Бандар. Эни Путин ол видеот бар да. Калпетага бит ага. Аны тугу кайыкка. Бу 500 таа ортачылакын ага эргер билген бу оголортон агалаан улахан жөнгө тие же бу ТикТокка чуку хасатыллар, мантанатын егиттерин мен себе малалары болу ди. Бихини продвигайд дары, бидер лахтар гэнэ дэв. Нег тейдер баалар болу хэм бир? Атын тиктоккан ханнык тоқтар хоқтар. Просто комментарийнга бар балачы. Менеме жүгускетті хаджабыгын инде күрді. Тун хайық бұдым просто мені комментарий лайктан бұрамын. Эгдомын болу. Аны бу... Эди галашкалах артистер дейтінде. Улата улахан артистер ди, хустар. Идар гетта хебасты там булата да? Атын ха хебастан жан баллар. А так булана ити ТикТокка программа развития талантов тем бар. Онны бейин заявкам бербидим. Онны уже хин Россияга билдер ТикТоктар, адаратчаттар булади, эстрада булбата. Ол оглор гетте билсевин. Онны бу Москвага ити дахбына көрсөм менен мен видеоны улачым. Я бу гитарлах кэл бичаттан бихи кэпсити битин ырыннан тимик тиёкка. Алдым дейді. Білген бейеқі бұл Алексей Адамов. Білілер үрінілері кайвердан тиктокқа жа білген жон болғым тұтын үліңі лағаджар. Білген бейеқі үлілан ехетінер яғар. Қанды күріні үлігіне? Тез ұсыр өтін ұлы. Бұл мұны қадды құрғаным бұл. Оппа. Тез ұс қалығы. Мен түннік бәр қайтыр біт сақсырға бүйтәхі кәрдері сирәйінен ұқсулар ол күрдік мен әме сылаян әләйен
улыбын бағырдым. Әскәтін беремән ергейдер, Асынаны аяр әбіп болақтарына. Мен түнемәді олыра қоғас аспар, Абағылақ мен аня бұталас бар. Түнне бәккәбін мен олан оғалығым, Алажысы тақтаңыздар бүн мен кәтігейм. Күн уата сағаққа сүптөтін кәніттен, Түпті сыптақ салғыңа суралан қалығым. Мен қалығым, оғысаңды оғыттарунан. Мен қалығым. Бурдук, сюрдага стинг Ириннан, беги бегню, чат лга бери битин, тимик тюбют, Алексей Яхамахтал, Келен Джитава Кэр, Никитин Яхази Тихилари, Тахар Нибагарабут, Сурдачилар Нельби Турдиннар, Андой Дюрдинен, Атрар Гарбагарабут, Фунатон, Бурдук, беги бери лер битир Келенгин, Китин Лиондиен, Эреневит, Яхази Тихилари. Күнігі рашылар бүйт, манан бүгінгі бігеге тағары бұт әйтіміктенер. Берені Роман Алексеев салайын үттім, мен үлелі бір көмірістілер режиссердер Михаил Эверестап, Уанна Екатерина Голикова. Анығыз сәрді көрсе қадері.